Lawv mus tua sau zuav. Tau tas lauj. Lawv tsis sau os. Khaws ua ncaws tsis loj yom. Poob los rau koj tsis qhov li os. Tais, nyuj mas yam no xwb. Zoo xaus lauj. Qhov twg puv lauj. Thaum kub. Tav ntej saib. Mam ib yam nkaus ob na kub ntev ib yam, kuj nab kub nqaim zog, koj tus nab kub nrhab zog lawm. Kub nrhab ncaws loj tuaj. Muaj tsaj nyuj nrau cuam tsis tau tig. Lub nav thaj neb na. Xav, xav. Cov tsis tau nrau li cov thaum nrau nrau kub tes tag os. Thaum tsis tau li. Thau puv peb nav, maim txiv nav lim xaiv peb nav nyaj. Peb nav kub tawg ntev, peb muab hlav. Muab hlav, muab hlav puab yawm fwv tom laj xub tua nrau, nrau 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 tag. Kiv txav na, txav nyag txav nyag kiv kha tas lawm. Tsis tsa plas li, ua nuav es kom kwv tsis kam cab ntuj no. Cais lauj! Koj mas yog nyuj rau tsuav. Kub laj ploov os. Cov nyig me cais los, nra nra kuj ceeb xwb. Koj tua lawm mas. Tsis ntshai os. Tag ntawd ua li ua lam no hab ne. Ntau ntawd los. Mas quay los ces nws huv thiab. Hab nplaim os. Tag li ko li os. Tuav tsis tau, tuav tsis muaj zug, tuav tsis muaj kiv xwb, tsis muaj zug. Hab tsis pub pub nkawd puab tsis lawv mus kiv yam mus kiv mus yug, tsis muaj zug, tsis qhuav nrov ib yam, tsis muaj zug. Tiv tawj tswb ua zog nws ne, nrau ib hnub ne. Nab koj lug cais os. Ua tug tod ntug dlua, tod ntug zog ua lwm yam. Tus no dlwb ua tus tod ntsuj. Kub nqaim na. Tus tom ko puab tsis tso mus kiv xwb los tus ko tsis muaj zug lauj ne. Tiv taw tsis nrus li tus no lawm. Ua, me mas tsuas ua nplaim xwb ob tug npawg lauj. Me mas ob yim. Me mas tseem tseem ib tug txiv neej yawg tag los. Tam sim no txhua los nyaj twv ib tug ib tug los. Tsis paub. Kawg nyaj os. Nyaj loj tsam mus tsis paub kwv twg na yeej. Tus los puab khi nkawd puab tsis lawv mus kiv xwb. Tus tiv taw, xav los tiv taw tsis nrus thaum tag qab tsis caw kaum caw nkawd yam ntawd. Tsis mus kiv tsis mus zug. Tus tod lam ua nrau thiv xwb. Ib co tso sib tus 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 lauj. Tus ko xeeb txob theev ntshe yom. Tus ko sim no tus twg nrau ib nug xwb kuv theev sib xwb li. Plaub tug tag lawm koj ntsia. Kub nqaim na. Kub nqaim khaws theev. Ob niag ntug yam yam nkaus. Na yog. Txiv tseem twg xav kwv tshaj hos. Nws kwv los nws xav muab kwv yaj lawm. Tus tod puab khi puab txawv zaj pub nkaus ncaj. Puab tus hov ne. Puab los ob nug los cas puab yug no xwb. Puab yug nrag laj koj. Puab nag puab yug nrag xwb, puab tso tso. Ib leeg sab rooj ne hos. Ib leeg sab rooj. Nws tsis tso tsis pij cov tig. Tod ntsuv lug tsis lam no. Tod lug, tod lug. Tus tod poj nplawm, tus tod kuj lam ntev ne. Nyuj nplawm nkaus yuav. Kuj tuaj lug thev, nplawm kuj lam nplawm khoob. Ob tug no mas ib yam yam ob tug zug. Nyam nkawd peb cov txheej xwb. Yuav tshoom tso tuaj saib. Tib no tsis yeej pes tsawg, kuv xyoob. Sawv tus nyuam ko yuav tshoom tuaj nkaus yuav. Tsis tau yog. Anh trời ơi. Anh trời đang xem này. Oj, tsis lav haiv nyuag li los. Quan trọng gì? Tus nuav txug sav dlua, tus nuav ev dlua. Tuaj soom tseeb teeg kis. Tsis paub, tsam no yog li tias tsaib tau hauv nuav xwb. Ib tug tsov tid yog chim li cas lauj. Lub maiv lam tuav tau lub xaus maiv xaus hov xwb tag, yam kuj loj loj tau. Ib hnub nkaus twb tsis tag mas los sas. 20 phút. Nyob kis mas ob tug los tsis tau zaub mog. Tso mus xeeb txob ntshai. Ua cas tsis nrau cuav yog li ntshav ha. Tus nuav nplawm tshaj plaws yog. Ob tug mas txawm sib twb tsis yog yooj yim lauj. Tsis tau xwb yom, tsis xav tag kev. Nrau cuav,